Those of you supporting Blessing CEO for what she did, you guys are doing the wrong thing. Yeah. You guys need to advise Blessing CEO to go and apologize to the people she wronged. See, our Nigeria people wey dey Europe as a whole, including this UK, especially Benin people, they're too useless. Many of them, I'll tell you today, they're stupid. You see them doing video. Now, Benin people are this, I never see other tribe. Ta, beg for wetin? Na only foolish person, mumu, na go support Izzy Ogbege for this saga, for this problem wey dey trend online now. Because everything wey Blessing CEO talk, she learn those things from Izzy mouth. No be here we dey every blessed day wey Izzy dey promote ashawo online. Benin woman dey promote prostitution online. E dey teach everybody say without prick and toto, all hope is lost. No Benin man, no Benin woman come outside to condemn the act. But only one word wey Blessing CEO talk now, all of una dey pump, dey do so many things. Okay, the time wey Oba of Benin banned woman trafficking, no, e no get sense. Abi e na mumu? Because na because say the ashawo rate come high. Tell you the reason why Oba of Benin place a ban. But see yet, some Benin women, some Benin men no rest. Ashawo dey for everywhere. E dey Igbo, Isoko, Yoruba, Hausa, everybody. Ashawo dey inside. Why be say this one dey pepper una for body? Na only ex ashawo na this word go dey vex wey Blessing CEO just talk now. Okay, fine. Make we leave Blessing CEO matter aside. The time wey Izzy Ogbede come outside talk say almost all the Benin people are useless. Why una no come outside to condemn that act? Okay, fine. Why you no condemn this act then? When the same Benin girl come outside, dey promote prostitution, even open mouth say almost everybody is useless. I tell una before, we dey live life because of our children. Everything we dey do today, our children dey learn am from us. If una no come outside to flog this girl called Izzy, e go virus even the unborn children. E go teach them say without prostitution, ashawo, there is no life, there is no hope. If the life wey God give you no make person wey dey close to you give him life to Jesus to serve am, know say you don fail. Na every day for here I dey go against this prostitution for abroad, for Nigeria here. Dey tell the youth to do the right thing because we go born children, and all the whole video we make, our children go see am last last. Na there we go know the kind of good legacy wey we keep. You see am so? So everything wey Blessing CEO talk, I'm not supporting Blessing CEO. I always repeat am for here because Blessing CEO no be complete human being. Girl wey look God for face, pour God spit, say give am small nyash, e no do any bad. But first of all, wetin cause this saga? Because say Blessing CEO with Very Dark Man dey drag theirself. Na Izzy Ogbede come say yes, he na Holy Mary Mother of God. He wan fight for a brother. Even the Very Dark Man now sef, wetin be work before? He tell us say he do ashawo work take buy motor. Man do ashawo take buy motor. Dey sell nude video take buy motor. See, Blessing CEO, he no do anything wrong to talk that statement. You as a Benin woman, responsible woman, separate yourself from inside. Even if they say 100% of Benin women na ashawo, separate yourself. Mama, mama na Benin woman, and they marry her for virgin. Mama no be ashawo, and me know say yes, no be ashawo e be. Because mama will never come online to rant the man, dey try to defend the tradition. This time around, everybody dey craze o, dey mad online. Who you wan defend? Very Dark Man. Who you wan defend? Izzy Ogbede, she dey hide am. Always naked online. Promote abomination. Even God dey vex for the people wey dey try to defend this girl called Izzy. You have to get sense. First of all, I'm not supporting Blessing CEO. Also, Very Dark Man for this matter because Blessing CEO, Very Dark Man, also Izzy, all of them don do ashawo before. None of them good. All advice to everybody now, eh? Benin woman, Igbo, Isoko, anything at all. If you hear say somebody curse your tribe, first of all, look the, that is, find out the foundation, the reason why the person talk that thing. You see am so? For that one, ashawo dey everywhere. You no get tribe wey be saint. You no get tribe wey be Holy Mary, Mother of God. It's high time we face the reality. Izzy Ogbeide is not the right person for Benin people to fight for. Hear me so? If another person talk that word, that's, you have to look the reason why he talk that word. But not for Izzy. Izzy is too corrupt. You see so? Izzy na girl wey be say, even the man wey dey call her husband no fit talk to am. She misbehave anyhow. How una dey fight for? I sorry for una. Anybody wey dey fight for Izzy, see yourself as a stupid person, as a mumu woman, ozuo, titimbo, fools. Dey fight for who don condemn already. Condemn iron. Fairly used. Ashawo start from Libya road. How many girls fit carry juju now? Swear say she enter Libya and say, and ashawo work from Libya, enter Europe, this one. Na normal thing be na hustle. Well, at least hustle one with sense. Keep your mouth quiet. No be everything wey you see you go talk. No jump enter conclusion. Why Blessing CEO talk that word? Why? Because say Very Dark Man and Izzy. And really, two of them, they dey promote ashawo. Very Dark Man talk say na normal thing for man to masturbate. He buy him first car with ashawo work.